Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sahabat dimanapun anda berada Stres hampir seluruh manusia pernah mengalaminya Baik dalam skala kecil yang kita tidak pernah sadar Skala sedang maupun skala berat yang kita sudah rasakan Sahabatku semua Simple saja penyebab dan cara mengatasinya Kita perlu mengetahui sumbernya atau penyebabnya Stres itu terjadi di dalam pikiran manusia Rasa yang bersumber dari kinestetik, pendengaran yang bersumber dari alat pendengaran kita, serta penglihatan yang bersumber dari mata kita. Tiga sumber utama yaitu penglihatan, pendengaran, dan kinestetik. Kinestetik terbagi atas tiga juga, dari kulit yang kita rasakan, dari pengecap, dan juga dari penghidup, dari penciuman kita, dan dari makanan yang masuk yang kita rasakan lewat lidah atau pengecap kita, kelima indera kita ini akan mensuplai informasi yang penting untuk masuk lewat satu proses yang disebut dengan proses neurologis. Proses neurologis ini adalah proses yang melibatkan kerja saraf. Secara medis, neuron-neuron yang bekerja akan mensuplai uh, hasilnya ke dalam pikiran kita. Oke, sahabatir. Lewat proses neurologis yang canggih ini, akan ada yang masuk ke dalam pikiran bawah sadar kita dan ada yang keluar dibuang tanpa harus di uh, simpan ke dalam pikiran yaitu pikiran bawah sadar hasil dari proses neurologis dari indera yang masuk dari penglihatan, dari pendengaran dan dari rasa kita akan masuk ke dalam pikiran bawah sadar kita dan tersimpan memori yang terbesar dalam Otak manusia dalam pikiran manusia adalah memori yang terdapat dalam pikiran bawah sadar manusia, subconscious mind. Pikiran bawah sadar ini menyerap informasi hampir 80% dan menyimpannya. Sedangkan pikiran sadar kita menyimpan uh, informasi hanya 20% dan cenderung untuk hilang atau dilupakan. Kemudian pikiran tidak sadar kita adalah pikiran tidur kita. Semua aktivitas pikiran kita hampir beristirahat walaupun gelombang otak antara 1 sampai 4 Hz masih berada di situ. Oke sahabat, sumber stres utama. Jadi yang lolos ke pikiran bawah sadar kita inilah yang menemukan tekanan atau menstimulasi untuk menaikkan gelombang pikiran kita. Sahabatir, yang membahayakan di dalam pikiran kita adalah pikiran sadar kita, pikiran normal kita saat ini, pikiran saat kita beraktivitas. Pikiran saat kita berpikir tentang sesuatu. Pikiran pada saat kita kritis untuk menanggapi sesuatu. Inilah pikiran sadar kita. Pikiran pada saat kita panik, pikiran pada saat kita marah, pikiran pada saat kita pendengki, pembenci, pendendam, menghasut hasad. Ini adalah pikiran sadar kita yang masuk hampir masuk semuanya ke dalam pikiran uh, sadar ke gelombang gamma. Jadi pikiran sadar kita itu ada dua gelombang. Gelombang beta, pikiran normal-normal kita, kita Uh, duduk, kerja bi seperti biasa, sementara gelombang gamma itu adalah gelombang yang lebih tinggi lagi. Di saat kita lebih kritis, di saat kita marah, di saat kita uh, membenci seseorang, di saat kita membenci seseorang, di saat kita marah, ini gelombang kita akan naik dari gelombang beta ke gelombang gamma. Sahabat ini membahayakan. Oleh karena itu, sahabat perlu tahu, seorang yang pembenci, seorang yang pendengki. Seorang yang pemarah, seorang yang cepat tersinggung, ini akan mengarahkan ke penyakit uh, stres karena gelombang otak kita pasti diarahkan, atau naik ke gelombang gamma dari gelombang beta. Pastikan, walaupun kita normal, walaupun kita berpikir, kita beraktivitas seperti biasa, pastikan gelombang pikiran kita maksimal berada pada gelombang beta, sehingga aktivitasnya berada di bawah 30. 35hz dan kita tidak menimbulkan efek tertentu stres ringan dan sedang masih wajar jangan sampai kita stres yang berlebihan apalagi dalam jangka waktu yang panjang oke sahabat gelombang beta gelombang gamma itu ada pada pikiran sadar manusia pikiran normal kita cenderung naik ke uh, stres tingkat tinggi karena gelombang uh, otak kita meningkat ke gelombang gamma sahabat informasi semuanya dari indra apa yang kita lihat, apa yang kita dengar, apa yang kita rasakan, apa yang kita makan, apa yang kita cium akan memberikan informasi penting ke dalam pikiran bawah sadar kita. Usahakan kita uh, melihat sesuatu yang baik-baik, yang indah, yang memberikan nyaman buat kita, akan dikoding ke dalam pikiran bawah sadar kita sesuatu yang indah dari penglihatan kita dikoding menjadi visual yang indah. Apa yang kita dengarkan yang baik-baik, yang positif, yang membangun, yang membantu orang, kita akan decoding audio tersebut menjadi audio yang menyenangkan, yang mengindahkan kehidupan manusia. Oke, sahabat, itulah pendengaran. Yang ketiga, kita rasakan sesuatu yang baik-baik, dan kita juga bisa memberi sesuatu yang baik-baik dari rasa kita. Itu memberikan nasihat dari kebahagiaan kita. Kita akan mendapatkan gelombang yang bagus. Nah, akan mengkoding rasa kita menjadi rasa yang luar biasa. Itulah gelombang pikiran dihubungkan dengan stres. Bagaimana kita bisa uh, rehat Kita bisa refresh di dalam pikiran kita setiap saat. Semestinya, sahabat harus tahu: jika kita tidak stres, kita lagi fresh, kita lagi tenang, kita lagi relax, kita lagi nyaman pikiran kita lagi tajam dan lebih cerdas sahabat perlu tahu itu kita berada pada gelombang Alfa kita sudah mulai rileks dan santai fokus kita sudah mulai tajam tidak bias kemana-mana kita bias kepada sahabat kita tidak bias kepada teman apalagi bias memperhatikan hal-hal yang negatif dari teman-teman uh, kita dari sahabat-sahabat kita ataupun orang lain uh, gelombang rileks kita yaitu gelombang Alfa ini yang disebut uh, dengan gelombang rileks di saat kita santai, senang, bahagia, kita sudah mulai masuk pada gelombang alfa. Gelombang alfa akan menstimulasi tools atau hormon-hormon tertentu di dalam tubuh untuk menyebarkan uh, semangat, ringan badan, ceria, dan bahkan menebar energi yang positif. Gelombang alfa lebih rileks lagi ke dalam gelombang teta. Gelombang teta ini banyak dialami dan harus dibantu oleh praktisi-praktisi, seperti praktisi uh, yoga praktisi hipnoterapi dan untuk yang Islam sahabat bisa menikmati gelombang rileks yang dalam gelombang teta ini pada saat kita sholat khusus dalam sholat dengan khusus atau ibadah-ibadah di sahabat-sahabat dengan agama lain dengan ibadah yang khusus yang sangat dalam ini akan mengantarkan pikiran kita pada gelombang teta Oke sahabatir jika sholat kita benar kita pasti berada pada gelombang teta jika salat kita benar, minimal kita berada pada gelombang alfa dan kita akan tetap bahagia selamanya semestinya. Jadi senang bisa berdasarkan materi yang banyak, teman yang banyak, sahabat yang banyak, uang yang banyak, rasa senang. Namun tidak dengan bahagia. Bahagia berasal dari uh, hati kita yakni pikiran kita, bawah sadar kita rileks tenang dengan gelombang-gelombang otak yang rileks. Gelombang alfa, gelombang teta. Ini akan menstimulasi semua hormon di dalam tubuh untuk mensuplai hormon-hormon penyemangat, untuk mensuplai hormon-hormon kebahagiaan, untuk mensuplai hormon-hormon ketenangan dan kesehatan. Pertahankan gelombang pikiran kita bergelombang teta dan gelombang alfa. Bagaimana caranya kalau kita tidak mengetahui untuk membuat trik ini, kita bisa dibantu oleh praktisi. Misalnya ke spiritual, atau, ke ahli-ahli uh, ibadah, kita dekat mereka dan kita akan mendapatkan energi yang positif. Ini yang disebut dengan berkah. Jika orang pulang ibadah, misalkan dari tanah suci, kita dekati mereka, ngobrol-ngobrol dengan niat untuk menerima energi positif dari mereka. Inilah yang disebut dengan berkah, gelombang kita akan menyamakan. Oke, sahabat, tidak mungkin orang keluar dari tempat ibadah langsung niatnya jelek, atau orang ke tanah suci di tempat eh, tanah suci di Mekah misalkan dengan pikiran yang jelek, mencuri, memaki-maki di sana tidak mungkin. Dengan demikian mendapatkan energi gelombang yang rendah, yang rileks, yang santai. Setelah pulang kita akan eh, menjenguk mereka, dekati mereka dengan tujuannya apa? Kita menerima gelombang eh, rileks tersebut, kita menerima energi, energi positif tersebut dari mereka. Ini yang disebut dengan berkah bertemu untuk mencari berkah ketemu dengan ahli-ahli ibadah ketemu dengan orang-orang baik yang setiap saat mengucapkan kebaikan saat berpikir positif kita akan semakin positif oke sahabat pertahankan walaupun kita berada dalam kondisi lingkungan apapun kita bisa menciptakan kebahagiaan ini kita bisa menciptakan gelombang yang normal ini kita bisa membuat gelombang pikiran kita berada pada gelombang rileks dan usuh yang luar biasa semua tergantung kita. Dan gelombang yang terakhir adalah gelombang tidur kita. Ini sangat rendah dan hanya ada ketika kita tidur ataupun ini juga bisa dilatih sampai kita terasa tidur di saat kita rileks yang sangat dalam. Itulah sahabat Ir bagaimana menciptakan relaksasi yang sangat tinggi menuju ke kebahagiaan. Orang yang sangat rileks, orang yang khusus tidak mungkin tidak bahagia. Dan sedangkan orang yang senang dari materi yang banyak dengan sahabat yang banyak hal-hal lain yang tidak sesuai dengan norma agama dan ketetuan dari Tuhan, pasti dia tidak bahagia. Salam sukses buat sahabat semua, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.